Hay algo que muchos no ven. La depresión no siempre hace ruido. A veces se esconde detrás de una sonrisa, de una rutina que sigue funcionando, de alguien que aparenta estar bien, pero por dentro se está desmoronando. Es un cansancio que no se quita durmiendo. Es un peso en el alma. Y quizás tú que me estás viendo, hoy estás pasando esto. Y quizás hoy tú estás ahí peleando en silencio, preguntándote por qué te sientes así. Pero escucha esto, no estás roto, estás herido. Y Dios no ignora lo que otros no ven. La Biblia dice, cercano está el Señor a los quebrantados de corazón, en el Salmos 34:18. Él no se aleja de tu dolor, Él se acerca. Aunque no lo sientas, aunque todo esté oscuro, Él sigue contigo. Aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo, dice el Salmos 23:4. Y esos pensamientos que te dicen que no vales, que no importás, que todo estaría mejor sin ti, no son pensamientos que provienen de Dios. Porque Dios dice, porque yo sé los planes que tengo con vosotros, planes de bienestar, en Jeremías 29:11. Tu vida tiene un propósito. Tu historia no ha terminado. Hoy no necesitas tener toda la fuerza, sino solo dar un paso y hablar con Dios. Dile tal vez lo que sientes, echando toda vuestra ansiedad sobre Él, porque Él tiene cuidado de vosotros, dice en 1 de Pedro 5:7. Él no rechaza tu dolor, Él sin embargo lo abraza y poco a poco te va levantando. Que el Señor te fortalezca en este día. Muchas bendiciones para ti.